Komisi 4 DPRD Banjarmasin menggelar rapat dengar pendapat bersama Dinas Pendidikan Banjarmasin terkait penyampaian beberapa usulan anggaran yang akan diajukan, di antaranya pengadaan smartphone bagi sekolah nang menerapkan kurikulum merdeka. Anggaran yang diajukan nantinya sekitar 12 miliar rupiah untuk 208 sekolah dasar. Komisi 4 DPRD Banjarmasin menggelar rapat dengar pendapat bersama Dinas Pendidikan Banjarmasin terkait penyampaian beberapa usulan anggaran yang akan diajukan, di antaranya pengadaan smartphone bagi sekolah nang menerapkan kurikulum merdeka. Rapat dilaksanakan di ruang Komisi 4 Gedung DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, baisukan Senin 7 Agustus 2023. Masuk, Pak. Jadi 2023 masuk, ya. Karena di 2023 ini 12 kita sudah koordinasi ke kampus ULM. Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin Saut Nathan Samosir usai rapat dengar pendapat wayah ditakuni Prima TV memadahkan, Dinas Pendidikan Banjarmasin mengusulkan anggaran pengadaan smartphone nang diperuntukkan bagi peserta didik kelas 4 wan 5 sekolah dasar agar mendapatkan akun ID serta menunjang kurikulum merdeka dalam penggunaan IT. Anggota fraksi PDI Perjuangan ini menyatakan anggaran yang diajukan sekitar 12 miliar rupiah untuk 208 sekolah dasar. Ya, dulunya ini kan anggarannya dari dana DAK. Nah, saat ini katanya tidak diperbolehkan lagi sehingga dikembalikan kepada PA, apa, APBD daerah. Tapi tidak memberatkan kah itu, Pak, dengan Yang nyata ini pasti memberatkan karena anggaran baru kan yang selama ini ditanggung oleh pusat akhirnya turun ke daerah. Nah, kira-kira itu tadi poin jabarannya. Jadi untuk sementara yang laptop mungkin bisa kami sebagai Komisi 4 tidak ada masalah untuk dilaksanakan sepanjang itu memang mengikuti aplikasi pendidikan dari kementerian. Tapi untuk smartphone kita minta dimasukkan nanti di APBD murni untuk tahun 2024 dengan catatan tolong diverifikasi dulu murid-murid yang benar-benar tidak mampu, yang tidak punya smartphone. Nah, jadi penganggarannya kita undur ke, karena ini kan dimasukkan perubahan. Nah, kita minta dimasukkan di murni supaya ada waktu untuk memverifikasi murid-murid yang benar-benar tidak mampu. Sekretaris Dinas Pendidikan Banjarmasin Muhammad Pendi menyatakan smartphone tersebut nantinya diperbantukan khususnya bagi peserta didik nang kurang mampu. Muhammad Pendi berharap usulan anggaran smartphone bisa disetujui supaya menunjang pembelajaran peserta didik di sekolah. Kita siapkan karena sekolah yang kebetulan menjadi piloting pusat itu kan disediakan oleh pemerintah pusat, sekolah yang melaksanakan kurikulum merdeka. Nah, sementara sekolah-sekolah yang belum menjadi piloting itu menjadi tanggung jawab di daerah. Jadi kita siapkan dulu secara bertahap, mulai dari siswa yang tidak mampu dulu. Karena yang mampu kita anggap bisa mandiri, tapi yang tidak mampu harus kita siapkan. Karena mereka ada akun ID-nya yang harus mereka klik melalui smartphone masing-masing ke program nasional.